Dobar dan, gospodine, ali samo Dobar dan. gorivo. Ja samo govorim. Majko mila, vidi u čovjeka šta sve ima. Klima. Na benzinskoj. Velija viče pokuj kosu, kupi belegiju, a vidi trimera, a vidi cijene, a na benzinskoj. Ej, koji su zvučnici na benzinskoj. Žena viče skreši živu ogradu, ošišaj grane. Evo i zadnje rješenja, gledaj žage. Bešumno, za rad nedeljom nećeš mi spava do 12. Kup ja biciklo na benzinskoj Sultanu Lukavcu, nema logike, ali ima biciklo. Majstore, gorivo! Drugi put. Točak sam ne uzeo.